2, 3, 1. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хөрмәтле укучыларыбыз, менә ниһаять тукландыргыч вакыт итте безнең. Ярылды безнең традицион, Амар журналының традицион Ярылды бүләк кут конкурсының сираттагы елдыгын йомгаклайбыз. Менә бу 2023 ел, 2024 елга беренче яртылыгын ярылучылардан үткәрелгән Ярылды бүләк кут уенының вәгъдә итүебезчә, бүген гыйнварның 9-ы, 9-нчы айда тамамлап, менә туры эфирда гадел булсын өчен барыһын да ошо лототрон эчендә өйрәтеп, күз алдыгызга да тартып чыгарып, җиңүчеләрне билгеләячәкбез. Безгә беренчедән зур рәхмәт безнең белән калганыгыз өчен, безне аманат яратып, аманат калганыгыз өчен. Һәм барыгызны да менә аяк баскан яңа ел белән котлайбыз, барыгызны да котлы булып, киләчәктә әле бергә калайык, аманатка тугры калайык. Һәм дә без үз чиратыбызда һеҙҙең өсөн йылдан-йыл матурыраҡ күңел сығарырға вәғәҙә итәбеҙ һәм шулай уҡ төрлө конкурстар үткәреп, шундай ҡиммәтле приздар уйнатып торорға вәғәҙә итәбеҙ. Приздарыбыҙ менән күҙ алдығыҙҙа беҙҙең. Ҡоштар барыһы ла хәҙер менән тыласаҡ. Бына бында иң төп приз велосипед, бына ҡиммәтле приздарҙан квадрокоптер, бына унда бына ҡолаҡсын, аҡыллы сәғәт, аккумулятор. Бына был бумбокс тип әйтәйек, магнитола инде. Бына уйын балалар өсөн. Бөгөнгө көндә беҙ барыһын да һуңғы килгәндәргә хәтле. Хатта менә бөгөн килде бер синыф Миәкә районынан Ҡарамуҡас ауылынан. Уларҙың да бөтөнөһөнөң дә квитанцияларын һәр береһен билдәләп һалабыҙ электронға. Менә ул менә ғәҙел булһын өсөн былай әйтәбеҙ. Ҡайһы ваҡыт былай була. Бөтөн синыф яҙылалар ҙа беҙгә. Квитанцияларын ебәрәләр, исемлек менән дә ебәрәләр. Беҙ шуларҙың барыһын да береһен дә айырмайбыҙ. Хатта улар беҙгә Ярылды бүләк уйна тип әйтмәгән хәлдә лә беҙ барыһын да һалып уйнатабыҙ. Шуның өсөн синыфта яҙыусылар икеләтә отыуҙар ихтимал. Беренсенән журналлы булалар, уларға бүләк, икенсенән Аллаһ Тәғәлә насип итһә, ниндәйҙер бүләк тә отыуҙар ихтимал. Бына улар әлеге ваҡытта барыһы ике йөҙ ҙә туҡһан өс, туҡһан өс квитанция килде. Хәҙер үҙегеҙ беләһегеҙ, хат рәүешендә генә килмәй барыһы ла. Шуға былай менә электрон килә, почтабыҙға килгәндәр ҙә бала, былай хат рәүешендә лә киләләр, менә мындайҙары ла бар, менә купон ебәргәндәре лә бар. Бына барыһын да береһен дә айырмайынса, һәр береһенә шулай итеп номер һуғып сыҡтыҡ, һәр береһенә, һәр береһе, береһе лә ҡалманы. Нимәк беҙгә ебәрелде? Кемеһе шәхсән минең үҙемә ебәрҙеләр, үҙемдең шәхсән сәхифәмә уларын да алып һалдым. Хатта төнгө өстәл ебәрә торғайнылар. Әй, менә шулай итеп исемлектә билдәләп сыҡтыҡ, күрәгеҙме? Исемлек менән килгәндәрҙекен. Сөнки ҡайһылары беҙгә журналға яҙылалар альтернатив рәүештә, яҡын райондар килеп алыу шарты менән дә яҙылалар. Ундай варианттар ҙа бар. Уларҙың квитанциялары беҙ редакцияла, шуның өсөн исемлек менән дә бирәбеҙ. Береһе лә онотолоп ҡалмай. Ә шулар бына исемлек һәр береһе номерлап сығылған бит инде. Ана шул һәр бер номерҙар, бына һәр бер шулай итеп һалынған номерҙар. Иғтибар итегеҙ. Беҙләр хәҙер быларҙы һалып бөтөнөһөн өйрәтеп булмай бит инде, былар буталмаясаҡ. Ә номерҙар бутала һәм мин күҙҙе йомоп, бисмиллалар бер номер ҙурап сығарам, болғап-болғап, бөрөлтөп-бөрөлтөп, бутап-бутап. Кемгә эләгә, шунан эҙләп табабыҙ ҙа ошонан. Һәм шул лайыҡлы бүләк әһелен билдәләйбеҙ шулай итеп. Хәҙер ҡыҙҙар менән беҙҙең редакция, беҙ күмәкләп торабыҙ. Бөтөнөбөҙ ҙә хәҙер ҡыҙҙар миңә һалашалар бында лототронға номерҙарҙы. Өйрөлтөп, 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 өйрөлтөп. Бутап, бутап, булай, булай бында. Һәм ишеген ябып өйрөлтә башлайбыҙ. Бында улар барыһы ла һәйбәт бутала. Иғтибар итегеҙ, мин уларға ҡарамайым береһенә лә. Күҙемде сит, ҡарашымды ситкә бороп, күҙемде йомайым, мин аны күрмәйем барыбер. Сөнки ул номерҙар менән бары белеп булмай, мин белмәйем ҡайһы ниндәй номер икәнен дә. Был шулай итеп, и хәҙер менә туҡтай, күҙемде алмайым. Ҡайҙа ул ишеге уның? Ишеге менә ул, дейбеҙ. Менә ошонда төшөрәм хәҙер. Ә иң беренсе сиратта беҙ нимә атабыҙ бүләк? Иң беренсе нидән? Бәләкәйҙән башлайыҡ, шулай бит инде. Иң беренсе әйҙәгеҙ башлайыҡ менә ошо аккумуляторҙан. Аккумуляторҙан башлайбыҙ. Портатив аккумулятор был көсәндерер өсөн инде. Телефоннарҙы, нимәләрҙе, тағы өрөлтөп ебәрәйем дә бер тапҡыр. Хәҙер тағы әҙерәк ҡулым менән булаштырып, уң ҡулым булһын әле. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ай, бисмилла. Эләкте берәү. Берәү эләкте. 362 һан. 362 һан. Хәҙер ҡарайбыҙ, 362 һан. Ҡайһы бүләктең бәхетле эйәһе икән, ошонда килә бит инде. 365. 62 менә килеп сыҡты, өҫтә генә ята. Хатта үҙем бәрлеп күренмәнем. Кем ул? Уразаева. Иҫке Субханғол. Уразаева, Иҫке Субханғол. Был тимәк Бөрйән районының Иҫке Субхан үҙәге, Иҫке Субханғол ауылы. Уразаева А.К. Уразаева А.К. 362. Бына 362 һан, иғтибар итегеҙ. Шулай итеп, бына беҙҙең уҡыусыбыҙҙы Уразаеваны үҙенең ошо бүләк отоуы менән тәбрикләйбеҙ, ҡотлайбыҙ. Һәм мөмкинлектәр булһа килеп алыуын һорайбыҙ бүләктәр. Әгәр үҙебеҙҙең юл төшһә, беҙ үҙебеҙ апарып бирербеҙ. Ҡотлайбыҙ. Ситкә алып ҡуябыҙ беҙ был бүләкте. Икенсе бүләкте уйнатабыҙ хәҙер. Был беҙҙең аҡыллы сәғәт тип атала. Аҡыллы сәғәт. Был ҡулға тағып йөрөйһөң инде. Фитнес-трекер тип атайҙар. Һәм шулай уҡ хәҙер тағы өрөлтөп өрөлтәбеҙ. Быта турында. Өрөлтөп, өрөлтөп. Һәйбәт тип буталамы? Мин һәйбәтләп ҡарамайым. Бутала бит инде. Бутала. Әле менә шундағылар эләккәндәрен төшөрөп ҡуям. Һәм тағы бер тапҡыр булғайым мин уны. Тағы бер тапҡыр. Менә ҡарамайым, күҙемде генә йомоп торам. Һәм уң ҡулым менән аллаға тырышам. Кемдеке эләкте, шул эләкте инде. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. 16, шулаймы? 16. 16. Алып шуны ҡарап тор ҙа, 16. 16-нсы һан. Һәм бына, әй, юҡ, был аҫтараҡ. Аҫтараҡ атайым. 58. 58. Тағын аҫтараҡ. 26. 6. Ике. Дәҡиҡ, бына исемлектә түгел микән ошонда араһында? 11 күренә, 10 күренә, 15 күренә, мына ундалыр ул. 18 күренә. Шул тирә ятмай микән ул? Үтеп киттегеҙ шикелле. Мына 16. 16, эйе. Гатауллина. Тигән. Иғтибар иттегеҙ. Так, мына бының призын Гатауллина күренә. яҙҙырған, Миңнебаев. Хәҙер минең күҙем яҡшылап күрмәй яҡындан инде. Миңлебаев Сыңғыҙ, Аманат, Байым ауылы. Байым ауылы был Байым ауылы беҙҙең Әбйәлил районының Байым мәктәбенән килгәнләр, синыф менән яҙылып. Әбйәлил районының Байым ауылынан Миңлебаев Сыңғыҙ. Аҡыллы сәғәт эйәһе, ҡотлайбыҙ. Сыңғыҙ ханды. Сыңғыҙ ханды ҡотлайбыҙ. Так. Хәҙер беҙ быны Бында исемлектәр ағас, быны кире ҡалдырабыҙ, Исемлектәр ун алтынсы кире номер, алабыҙ. ун алтынсы номер юҡ бында. Ун алты бүтән сыҡмаясаҡ барыбер. Хәҙер артабан дауам итәбеҙ беҙҙең. Ҡайҙа, нимәнән күсәйек? 3D ручка менә беҙҙең. Мына ул. 3D ручка. Әй, мына. Бик, бик бөгөнгө көндә Тағы бер, кәрәк менә. үҙенсәлекле бүләк. Бөгөн балалар өсөн бик теге, ҡыҙыҡ булған. Яңыса 3D, 3D, 3D ручка. 3D. Һәм пластиклар бар тигән. Эсендә мына шулар менән, шу 3D менән шуларҙы төшөрөп була, иретеп төшәләр инде. Әй, Иретеп пластиклар ла бар нимәләр иретеп дә. ҡоя. Былай ғына яҙмай, ҡойоп эшләргә була нимәләр. Бик ҡыҙыҡ, ҡыҙыҡ приз. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Булғайбыҙ, булғайбыҙ. Өрөлдө. Ситтәгеләрен төшөрҙөк. Хәҙер бына тамашасылар күҙегеҙгә генә ҡарап торам. Бөтөнләй ҡарамайым. Уң ҡулым менән алам. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Тағы микән менә быныһын. Иң беренсе һеҙгә күрһәтәм. 170-нсе. 170-нсе. Өс Д ручка 170-нсе номер. 160 бу яҡтараҡ килә. Шуларҙың Унда 200-ҙәр. 200-ҙәр. Мына 170-де. Булатова. Бу 102-нсе гимназия. 102-нсе, мына иғтибар итегеҙ. 102-нсе гимназия. Мына 170-нсе һан тора. Исемен яҙмағандар, Булатова тип ҡына. 7-нсе А синыф, 102-нсе гимназия. Рауль Бикбаев исемендәге 102-нсе гимназия. Өфө ҡалаһының Рауль Бикбаев исемендәге 102-нсе башҡорт гимназияһының 7-нсе А синыф. А синыфында уҡыусы Булатова. Моғайын, бүтән Булатовалар унда юҡтыр. Былар беҙгә синыф менән яҙылғайнылар. Сөнки квитанциялары уларҙың юҡ. Был улар беҙгә дөйөм, беҙҙең альтернатив яҙылар. Редакциянан беҙ уларға апарып килеп алып биреү шарты менән инде. Шуның өсөн шундай исемлек менән килә уларҙыҡы. Һәм мына исемлектә иғтибар итегеҙ, тағы бер тапҡыр Булатова 102-нсе гимназия, Өфө ҡалаһы. Һәм быға бүләк тип күрһәттек бит инде. Әйе. Өс Д ручка булды. Сираттағы бүләккә күсәбеҙ. Денди уйыны. Денди уйыны. Был денди уйыны, билдәле булыуынса туҡһанынсы йылдарҙа бик популяр булды. Һәм әҙерәк юғалып ҡарап торғайны, бөгөн киренән популярлаша башлаған икән. Баҡтиһәң, балалар бик ҡыҙығалар шуның өсөн. Денди уйынына был, белгән кешене һәйбәт белә инде. Шуның өсөн 300 уйын эсендә бар. Әй, эсендә менә 300 уйын тип иҫкәртәләр менә анда, менә артында ярылған. Инде уйнаған, белгән бала өсөн ул бик ҡиммәтле бүләк. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Тағы үрелтәбеҙ. Үрелттек, үрелттек, үрелттек. Бараны төшөрҙөк. Хәҙер тағы бер тапҡыр бутайбыҙ. Тағы бер тапҡыр үрелтеп, үрелтеп, үрелтеп. Так, мына еңемдә бер нәмәм дә юҡ, иғтибар итегеҙ. Ҡуйылмаған бер ергә лә. Һәм уң ҡулым менән һайлап алдым берәүҙе. Берәү эләкте шикелле. Нисә ул? Былай әйләндерегеҙ. 55. 55-нсе һан. Мына Дендинең, ошо Дендинең хәҙер бәхетле эйәһен, бүләк эйәһен асыҡлайбыҙ 55. Мына 55. Мына Ильясова Гөлфинур Ауырғазы районының Төрөмбәт ауылынан. Гөлфинурҙы үҙенең бүләге эйәһе булыу менән ҡотлайбыҙ. Мына квитанцияһы ла бар, сығарып алғанбыҙ. Тимәк, Денди уйыны Ауырғазыға китә, Төрөмбәткә. Ҡотлайбыҙ тағы бер тапҡыр. Сираттағы бүләккә күсәбеҙ. Сираттағы бүләк мына был магнитола. Әжәш кенә магнитола, бик көслө тауышлы. Үҫмерҙәр өсөн бик уңайлы, алып сығып, ҡырҙа йырлатып, тыңлап биреп торған вариант бүләк. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Тағы үрелтәбеҙ. Астыҡ, барыға төштө. Әле тағы бер тапҡыр үҙ ҡулым менән тотайым. Һәм уң ҡулымды тығып алам. Икәү эләкте шикелле. Нисә? 101. Йөҙҙә 101. бер цифр эләкте. Магнитоланың эйәһе кем икән, хәҙер һеҙгә әйтербеҙ. Магнитоланың бәхетле эйәһе. Мына, мына унда шикелле. Мына исемлек юҡ, юҡ, бында 108. 110. Ә, мына, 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 101 быяғында тора. Күмәк исемлектә килгән ул. 101. Бында ярылған Әбел районының Салават мәктәбе тип яҙған, сөнки бик ваҡ күмәк тип әйткәндәр, бөтөн күмәген икән бергә. Иғтибар итегеҙ, хәҙер мин уны уҡырға тырышып ҡарайым. Күҙлегемде өҫкә күтәреп уҡый алһам әгәр ҙә. Ай, субханалла, быны алған тауыҡ ҡарап ултырған инде, уҡый алырбыҙ микән, юҡ микән, эләгер микән, юҡ микән тип. Бына күренмәй һәйбәтләп. Күренмәй һәйбәтләп. Салават мәктәбе икәнен генә күрәм. Күҙлерәк кеше берәй күрмәҫме уны? Шуға айырым квитанцияларҙа ебәрһәгеҙ һәйбәт булыр ине. Бергә бер биткә ҡушып ебәрһәгеҙ ауыр уҡыуы. Һәр береһе квитанция айырым-айырым килһә уҡыла. Былай менән күмәген бергә бер файл итеп ебәргәндәр. Вот. Быны интернеттан ҡарап ҙурайтып. Ну, хәҙер аны тағы ла кәрәк бит әле. Ҡайҙа ята икән, ҡайһы мәлдә килде икән? Күрмәйем. Беҙ уны, әлбиттә, Был икенсе, өсөнсө синыфтар тигән. Интернеттан табып алып ҡараһаҡ, беҙ аны ҡарай алабыҙ инде ул. 101-нсе булды бит. 101-нсе. Ҙурайтып ҡараһаҡ. Уның өсөн хәҙер генә беҙ әле белмәйбеҙ ҡайҙа ятҡанын, ләкин табып алып ҡарай алабыҙ инде. Был беҙгә Салават ауылынан килгән был синыф булды шикелле бит. Икенсе, өсөнсө синыфтар тигән. Икенсе, өсөнсө синыфтар. Әбел район Салават ауылы. Шуларҙың кеме икән асыҡлап. Шулары бәлки сығыр беҙгә ошо список менән. Ул үҙе генә ҡарай ала. Ә уны ҡайҙан беләң, хәҙер белеп буламы ни унда именно шул Ну, урасы ҡарай икәнен? ала. Була. Былар ҡабаттан беҙгә ебәрәләр уҡыусылар, уҡытыусыларҙы шунан. Ана береһендә. Ҙурайтып ҡарайбыҙ, табып алабыҙ ҙа хәҙер. Ну, нисек кенә булмаһын былай, әлеге ваҡытта әйтеп, бына был Салават, Бәлләрән Салават мәктәбенә тәғәйен шунан килгән икенсе синыфтарҙың бер балаға. Әле бына тыя алмай, тыя алмайбыҙ. Шуға тағы бер тапҡыр һеҙгә еткермәк, киләһе йылдарҙа һәр квитанцияны иш юлда икәүһен берәү итеп ебәргә тырышабыҙ. Сөнки күмәген бергә ебәргәс, сығара алғандан һуң ваҡ була, уҡыуы бик ауыр, күренмәй. Шуның өсөн бынан ҡарап ҡына әйтеп булмай. Беҙ аны интернеттан табып алып, ҙурайтып ҡарап, мотлаҡ эйәһенә хәбәр итербеҙ, Алла бирһә. Шулай итеп, беҙҙең китә Әбйәлил районының Салават мәктәбенә икенсе синыфтарҙың бер балаға. Сираттағы бүләккә күсәбеҙ. Ул бына ҡолаҡсын. Шулай уҡ бик затлы ҡолаҡсын. Туп Наушник төҫтәге була инде генә. башҡортса. Кем ҡолаҡсынды белмәй. Хәҙер шул ҡолаҡсындың эйәһен асыҡлайбыҙ. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ай, былар был яҡҡа килеп сыҡтылар. Мине ал тигән кеүегерәк иттереп. Тағы бер себерәбеҙ ҙә хәҙер. Әйләндерҙек, әйләндерҙек, тулғандырҙыҡ. Бер ус алдым да араһынан береһен генә айлайым хәҙер. Исәп ошолай буламы? 164-нсе һан сыҡты. 164-нсе һан, бына ошо ҡолаҡсындың эйәһен хәҙер шулайтып исемлектән беҙ асыҡлайбыҙ. Кемгә сыҡты икән? Кемдең өлөшөнә Бына. тейҙе икән был? 102-нсе гимназия. Бына бит. Бишенсе классы. Тағы ла Өфө ҡалаһының Район Бикбаев исемендәге 102-нсе башҡорт гимназияһының өлөшөнә тейҙе был бәхет. Иғтибар итегеҙ, беҙ уны да үҙебеҙ һайлап алманыҡ. Нисек эләкте, шулай эләкте инде. Арыҫлан Йәһүҙин. Өлөштәренә төшкән